Hiam lĕ. Lŏ lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi ƀôn sang hiam drơi jăn sa pral. Anai kâo hmâo ngă Facebook, YouTube, kâo pơhiăp Yuan hăm krah, pơhiăp Jrai hăm krah. Xin chào anh em thân mến ở Krông Pa, Gia Lai. Tôi muốn nói tiếng Việt, hôm nay tôi làm YouTube gửi đến người Kinh Bắc Kỳ, người Cộng sản đàn áp tôn giáo của chúng tôi, với là ăn cướp đất đai, kẻ xâm lược xâm lăng đất đai chúng tôi, quê hương của chúng tôi, rồi đàn áp người anh em chúng tôi, ông già tổ tiên của chúng tôi. Tôi muốn nói lên bên Facebook với là YouTube, trên đất Tây Nguyên của chúng ta, cho anh em chúng ta hãy đứng lên và kêu gọi anh em chúng ta hãy đoàn kết. Đừng nghe lời những gì Cộng sản nói. Cộng sản là đi chống phá, Cộng sản là đi tuyên truyền, Cộng sản có tổ chức đi phản động, đi vào đất nước chúng ta là lưu vong, rồi phá rối anh em chúng ta, rồi cái gì nó cũng bắt, cái gì nó cũng thu. Tôi thấy, tôi muốn làm một cái video, tôi muốn làm một cái YouTube trong đất Tây Nguyên của chúng ta. Người Cộng sản nó tạo ra, rồi đi thu người dân, đi hái cà phê, anh em chúng ta đi xe đạp, anh em chúng ta đi xe lăn. Cộng sản nó thu, nó ăn, nó hết. Cái gì của rừng núi của chúng ta nó cũng lấy hết. Đất này, đá này, cát này, cây cối này, thú rừng này. Rồi còn anh em chúng ta, ông già bà tổ tiên của chúng ta là nó bắt đi tù này. Nhiều người nó bắt đi tù này. Đa số đi tù bên Nam Hà, bên Đà Nẵng, bên Phú Yên, rồi bên Hà Nội. Nó đi tù anh em chúng ta khắp nơi. Đấy là nói chúng ta là còn nói anh em chúng ta nữa. Chúng ta, người Jrai của chúng ta không có ở miền Bắc của nó, không có ở Hà Nội của nó. Nó kéo cả đàn cả bầy hết Đảng Cộng sản vào đất nước của chúng ta. Anh em ta hãy xem. Nó nói chúng tôi á, anh em chúng tôi á, chúng tôi chạy bên này, bên nọ, bên kia. Vì người Kinh á, chúng tôi mới chạy. Chúng tôi mới chạy trốn. Hồi xưa ông già tổ tiên của chúng tôi không trốn ở đây, không đi bên này, bên đi, không đi bên kia. Vì người Kinh đi chống phá rồi ăn cướp, ăn hiếp người dân chúng ta. Đất đai này, ở trong Krông Pa này, tôi nói tên này, ông Thuột này, ông Phong này, ông Hùng này, ông Cường này, ông Trung này, ông Trường này, ông Lai này, ông Nam này, ông Tin này, ông Tuyên này, tôi nói miết, bộ ông Tuyên á, ông Tuyên dĩ điền tôi ở đất nước của tôi rồi, rồi bắt tôi nữa, bỏ cho tôi, nói tôi là bỏ theo đạo. Bây giờ là người Cộng sản nó tạo ra cái đạo, nó bắt ăn hiếp người dân của chúng ta. Đừng nghe lời nó. Đó là tôi tính bao nhiêu đó. Còn tôi làm một YouTube, một cái video nữa, tôi sẽ nói lên. Tôi sẽ nói hết trên mạng với trên YouTube cho cả thế giới để đều biết việc Cộng sản làm cho người dân của chúng tôi. Chúng tôi qua bên này, bên nọ, bên kia, chúng tôi hãy kêu gọi, hãy bảo vệ anh em chúng tôi. Đó, tôi nói bao nhiêu đấy. Rồi bên xã Chư Rcăm nữa, tên là ông Long này, ông Quyết này. Đấy, em Miu, đó là mấy ông đó. Ông Miu đi trộm cướp, cướp giật, rồi đi chặn đường người dân, bắt xe người dân. Rồi mấy bên Lâm Trường á, đi thu người dân làm rẫy. Bọn Cộng sản nó có âm mưu, có tổ chức. Rồi là tên của nó là ông Hoàng này, ông Thịnh này, ông Nghiêm này, rồi ông Kiên, ông Tiên này, ông Hòa này, bên xã Ea Sai. Rồi còn có Mã Lợi, ông Thành này, ông Toàn này, với lại ông Hùng này, làm chủ tịch bên xã Ea Sai này. Với ông Tư bây giờ nó lên bên xã này này, làm chủ tịch này, thầy ông Búc này, Mam Lê này. Đấy, tôi sẽ nói cho anh em biết, rồi cả thế giới đều biết Cộng sản đi phá đất nước của chúng tôi. Chúng tôi là người bản địa Tây Nguyên, người Jrai của chúng tôi. Đó. Họ nói như thế này: "Tại sao mày làm Facebook, làm sao mày làm YouTube, mày không nói tiếng Jrai của mày, tại sao mày nói tiếng Việt?" Đó, để tao nói ngày hôm nay, tao nói lên. Mày nói tao không có học mà đòi làm chính trị. Bây giờ, chính trị từ vì mày tạo ra. Đó, tao mới nói lên. Tôi mới biết, nếu chúng mày không làm thế, ngày hôm nay tôi không có ở đây. Mà ngày hôm nay tôi cũng có lên tiếng như thế này. Vì chúng mày, đất nước của tôi hao mòn hết. Chúng mày đổ vào đất nước của chúng tôi, người miền Bắc, Bắc Kỳ của chúng mày. Vào đất nước của chúng tôi, bên xã Chư Rcăm. Rồi người bán đất đai của người Jrai chúng tôi, tên ông Luật này, bà Nguyệt này, bà Hoạt này, rồi ông Tý này. Đấy, nói đầu tư về bên dân làng của chúng tôi là vụ mì này. Nếu mà không có sang năm á, bắt thu rồi bán cho thằng khác, bán ông Luật, bán cho ông Quang này, bán cho ông Quang 200 triệu. Nó nói là ông Matalit nợ 200 triệu, nó lấy cái đấy, cái đám rẫy, ba hết, rồi bán cho ông Quang là 400 triệu, ông thấy chưa? Người Kinh nào, Bắc Kỳ nào, miền Bắc nào, hãy về đất nước của ông đi. Ông đừng ở Tây Nguyên của chúng tôi, đất nước bản địa người Jrai của chúng tôi nữa. Tụi chúng tôi không cần mấy ông đâu. Ông nói là nhà nước, ông hãy bưng về nhà nước của ông, ông hãy khiêng về nhà nước, ông về miền Bắc của ông đi. Ông đừng ở đất nước Tây Nguyên của chúng tôi. Đó, tôi nói mấy câu đó tiếng Việt. Bây giờ tôi nói tiếp tục là tiếng Jrai của tôi. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu laĭ ta mluk tŭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ kâo kơ tơmơi răm ra, samơ̆ kâo pơhiăp. Ƀuh mơ̆ yua kơ hơdră ñu ngă, anŭn kâo kơ pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta. Hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Lĕ hmâo sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Brơi ƀing ih đăm hmư̆ Yuan ôh, yua kơ Yuan yơh ta luč lŏn ala, luč met wa, luč ayŏng adơi, luč ƀôn sang. Yua kơ Yuan yơh đa nao mơnai, đa nao pơdih, đa đuaĭ ƀrŏn, đa đuaĭ mơnai. Brơi ƀing ta abih ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta, hmâo sa pran, hmâo sa jua. Ta ƀuh hơdră Yuan ngă, ƀing ih đăm lĕ ƀut tơ̆ng ôh Yuan. Yuan ñu nao hăng prăk, tơlơi plư, tơlơi plač, tơlơi ƀlŏr. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, plơi pla ta. Ih dŏ plơi lŏn dăp ngư dih. Ih đăm hmư̆ ôh Yuan, Yuan lĕ ih nao anai mơ̆ brơi tơlơi đaŏ ñu plư. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta mơnuih pơ lŏn ala arăng brơi tơlơi đaŏ. Ƀu tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo leh. Ta dŏ hmư̆ ƀing lĕ lŏn anai nao lŏn anŭn. Ih ƀuh Yuan ngă kơ ƀing ayŏng adơi ta. Kâo čang lĕ anŭn ôh. Anai ngă. Mă kơ tlŏ pă rĕt jrao. Tlŏ jrao anŭn lĕ. Jrao Covid lĕ. Tơ anai anai ngă lĕ. Ƀu liat yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀiă sa čô anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Djŏp tring. Ih ƀuh yơh kâo, anai ñu laĭ kâo, ƀĕ kâo brơi brơi ayŏng adơi ta hmư̆. Ñu laĭ anai. Ŏng nao ngă, ƀu mơi ƀu ngă brơi thẻ căn cước ŏng. Ŏng nao ƀơi anŏ, ƀơi Mi dih, nao ngă brơi thẻ căn cước ŏng. Ŏng nao ƀơi anŏ, ŏng eo mă anŏ, ih kơ ngă brơi anŏ thẻ căn cước ŏng. Chứng minh ŏng hră ar ŏng, ih ƀuh yơh, ñu ngă kâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Krư̆ kâo laih, ngă kâo laih, lĕ anŭn dơ̆ng. Dŏ lŏn ala ta dơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu theo dõi, čang mă, čang prai, čang pơdjai. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ƀiă sa čăn kâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ ƀuh anai kâo brơi brơi ƀing ih. Brơi ƀing ih răng, brơi ih khăp, brơi ih deh ih djru kơ ngă anŭn. Djŏp mơnơ̆ng ta ih. Khăp tơ̆ng ih yơh, djru tơ̆ng ih yơh, lăng tơ̆ng ih yơh. Ih đăm hmư̆ ôh Yuan. Yuan ñu plư anŭn, ñu pơhiăp anh em ih. Ñu nao čang mă lŏn ala ih, čang mă hmam dih ih, čang prai pơ sang đang hma dram gơnam ih. Prai ayŏng adơi ơi yă met wa anai ngă lĕ, ñu čang ngă brơi ană čô đeh ta ih ƀuh yơh. Ngă hlŭn kơ ñu yơh. Ñu ih ƀuh ngă ƀơi lŏn ala dăp ngư tơ anai ngă. Đĭ dih pơklŏng lĕ mă mơ̆ nao hma, mă krư̆ mơ̆ ngă lu mơta drơi lĕ yơh Yuan ngă kơ ƀôn sang ană plơi pla ta. Lĕ anŭn mơ̆ kơ mthơr đĭ mơtiat ih anai ngă lĕ. Čang mă kơ mơi kơ mơtam yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ mă mơ̆ kơ lĕ lĕ. Tơčô mơtam yơh ñu lĕ. Anŏ čohng tơkuai koh kŏ yơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Lĕ kơ mơi kơ ayŏng Plư kơ, kơ mơi kơ Thái ƀing mơ̆ kơ Marna ƀing mơ̆ kơ Mơsơn. Mơtai ñu lĕ. Mơ̆ kơ anŭn jing mơ̆ kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơi djai, mơ̆ lĕ mơ̆ mơtiah đĭ brơi kơ ƀing ih thâo răng, brơi kơ ƀing thâo weh. Lĕ, tơdah anŏ mơ̆ lŏn lơngit lĕ mơak thun ƀai hrăm ka pă, hrăm kra thâo jing brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ih đăm hmư̆ Yuan, ih đăm či juăt hăng Yuan anŭn. Ih ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu năm plư, năm plač đôč. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Yuan ñu ngă đĭ lừa dối, yua ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơtiah kâo mthơr đĭ eo đĭ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀing ta mơ̆ng ta, hmâo tơlơi akŏ tlô, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo pơtơƀuh klă, hơdră Yuan ngă. Yuan nói một đằng làm một nẻo, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏ anai mơ̆ng či abih. Kâo kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn dŭm tơlơi lĕ ƀu djơ̆, ayŏng adơi ƀing ta bình luận, laih anŭn chia sẻ, kah pha lu kơ ană mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta dŏ lŏn sang krư̆ mơnă, ƀơi lŏn tơpơngư, ƀơi Thái, djŏp ƀơi anih anŏ. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, kiăng djru.